puilan ani bekhaw duku bela khenangjak mokol ni mwktwi hawok lajak tangi Himalay 3 bosani srai ram deborma bui gari thutayei bethari ruo sagor manik tirpura hangkai gari chalogoi bekhawa asung tong thokjagoi gari chalogo tini ram deborma hangkai 3 bosani srai sakano yakari thnyani nango boikhaba gari kwtal pai tong thokjagoi gari chalokha tini ram hangkai 3 bosani srai se hayungno yakari kalangne ni nangkha borangkai bole sagor manik tirkura khai bole gari chalogoi tong thokjagoi asunu khusiyingu tini ram ni buma bupha hangkai tini khakla bui mokol ni mwktwi kalanya nango 3 bosani srai kahamu siyaku hamiabi siyaku kahamnu yaku na thongnu yaku tini o sungsarno sagor manik tirpuran darte o sungsarno yakari thangna nango joto borongno gari gura chalogo tini kwrungse eksete nungui tongo hike tini chalongna se borung soyaku hingkai tini bo bahai ruto thangi bo gari chalongna nangkha bo kaisa kwrung rokse ekseten khlai tongo tini ru serung soyakai bo bahai bo gyani bo ruto chalongna nangkha tini bo ruto chalongma bagi tini 3 bosani srai tini thithangna nangkha omonon hno bo situti jangka sia jangka tini kai buike thnyani nangkha oboti bororongno jesa aram thima haino bonobo dunia no nugya khlai thiyasan bor alongo somna nago sagor manik tirpurano buisirai bosor kaham hamya siyaku nuyaku tini bahai ning gari thugu sugine ning bono bethari dimaka ani babuni puisa tongo ani amani rang tongo gari gura bike jotono pailayo chalokna simi steering guri rei chalokna simi serunglayo bike chalokna serunglayo gear change khaine bahai khaine haipano dabini matlab kunu sia bahake silent nai bahake horn nai bahake bathana puru bahake single nai kebo abo saimenya hai chalok kake gugur gagar ba lat kusuk thangma bu sia haje thangma bu sia a bagini kaisa bai te kaisa gari bai bag je kunu thudale thima bu thaiya uskango bu kaisa nukha sachung no bike accident ngui noi jibi hospital thangi thiyo ega abo buinu bui bai thugru soka buisi madrasa khamu niji sak chalongma se jutur putur kri sachung se accident ngui thiyo ega abo tamni sanai tini bui bai thudale ke bo buinu dusir khamu tini sak accident mani kebano dusir na kre jasa ama haino chalok mani kaise te jutur putur kre kise discipline tongna nango ani gari dowo ang gari chalogo baksa satiro suwa ke phek ang toto chuk sak phepano ang gari handle marong phana ani bokhor thik ni thango baksa satiro ang gari chalok phano ang gari bijingo habine steering ma tangkhanengu hani satiro suwa ke phek gari chalogo bo galati khlaima ba se bui tini thithana nango bo tini saya khlaima ba se tini ram deborma 3 bosani srai sungsano yakari thana nango hinka situti ja khlaima klai chalok na kha chalok de kisaba darberin bahaki sal abo saimana nango bo kwrung tipu kwrung bai kwrung ka tam thutai ba kwrung no thutayo kwrung bai eksete nango hinka ning tini ru serung soya ning bahai ru to chalok na nangkha tini ni darate ram deborma 3 bosani srai bahai hayung yakari thana nangkha sajung to kebo saya gosia thoi thangmana kebo tuburi pe ya tini ram ni buma bupha ungsrani lekha pora khlari oi kusu koto khlai bobo ning hanyo gari gura ni malik na nei bokaise sati borom musungi tonmani tini boni sati sindrap siku mumbati sati sindrap siku tini ram ni buma bupha ni tini o sati thoi thango egai ram ni buma bupha bahke tongai नरकबले गाड़ी गुरा खाने साखुक नांगलिया हाइंखा नखाबले ताबु थुते बुथारिखा रामनि बुमा बुफानि बखाउ जालाखा नरम साजामांखा आं गाड़ी तंगो
ang rang tongo payu neng pai mana ang dus khaya neng pai mai chalok mana ang kena nang ya chalok kha chalok di discipline tong di kaisa na kaisa accident khlai tabu thadi kaisa na kaisa sukru bitar di nini rang puisa tolong kan ningja sabang khlai tong di nonon gari gora pai chalok ma bai sagor manik tir para nang hamya sanan ni thangya neng tino ramdev parma 3 bosor srai no thongkur sugui bthari ma sai angno na abo belai khis sajagya abo te dong kubi majara na nango thia salong somna nango joto tibrasa hambai saya tongkha ma khadi ang kebona hamya sanan ni thangya tini ramdev parma 3 bosor thimani hinke ang bkhaw jala paiya joto tibrasa hambai